Embriado melancólica, virtuosa, intriga encerrada en los nudos de un abismo. Confesa sus temores, presta a publicar sus ardores. Sin semejante desagrado, profesa en progreso sus degenerados colores. Su fisonomía predispone de inmediato con exactitud. Arrebato en los laureles del aborto mismo. Seducido por la fiebre, no disipan las feroces ilusiones que precipitaban sus pesares. Funden lágrimas, consumen sacrificios. Atira del artificio, caminas al orificio. Analdo, ratas y el gustoso crimen de oprobio. Domino obscuro de una rabia. La actitud brutal a la sombra del silencio. Barbarín ser del resto humano con desgracia. De improviso al piso avisa al crucifijo que la autopsia de su vida lo conduce al cementerio. Ante él la tumba de su madre se desborda, borde y le escarba, descarga su furia y le corta la cabeza amarga. Partitura del sollozo de su cara para desaparecer el consuelo, el duelo de autoflagelar. Amarras y sus vísceras se sorprende al respirar. Partir firme, emprende la lección con pasión de aprender y entender así su cuerpo. Quisiera que en la morgue de sus sueños el suicidio impío lo señale con los sorbos de hemorragias. Tú los mataste, la última clase fulmina el desfase, entiéndelo. Nostalgia de una cena en familia prosigue en calabozo. Cita anorexia de un amor incierto, estás enfermo. Salido cardíaco palpita, indignantes vomitan retratos. Pero ¿qué es lo que me sucede? ¿Qué es lo que me precede? La muerte y la vida ratifican lo que acontece. Es posible que el furor crezca, es posible que no cese. Aún así lo disfruto. Se ahogaba bajo una presión invisible. De pronto a supurar, dar lo máximo, buscar lo imposible. Es audible el agua que fluye en la ducha. Concluye que se rucha, seca que cocina sin capucha. El trastorno de fondo se torna impredecible. Sensible a la escenificación pornográfica. Embiste, busca de forma laboral de tal manera que la gloria es mucha. ¿Por qué disculparse si lo disfruta? ¿Por qué atormentarse de maravilla amputa? ¿Será posible zafarse eufórico, depresible? Calcula con error, señora, su duerte. Si demás sellar a su hija. El cadáver se viste de novia, corría el riesgo de descomponerse. Y así sucedió, dio comienzo a su diurno turno sexual. Corte, corte al borde de un cobarde déspota. Azota la cuna, la luz de la luna. Su hijo regresa, empieza por lo suyo. Ayuna, pánico, el murmullo. Ayuda a su vacío sentimental a acabar con todo su físico. Oportuno, suma cicatrices de heridas que lo deparan por turno. Asume total fatalidad de demacrar parte suya con alcohol etílico. Con confort, comportó, con olor, dar malestar por más de uno. Condolece y adolece cuando atardece. Rece porque Dios ha muerto, la incoherencia lo favorece. Desaprueba el regreso de las caricias hacia su mujer y la muere detrás del humo. Consume el tiempo, fumo decrépito en subespacios. Deduce que no hay arrepentimiento. Derrumba con lumbre despacio. Alcanza a vislumbrar su vida en segundos. El preludio alude sin control al prefacio. De un sótano, una cuerda, un cuello, una gota de sangre, una autopsia, por fin un sollozo. La cuerda está lista, apaga la luz. En su fase voltea la cruz, la última sonrisa que avisa. El sol muere, por fin la oscuridad lo conquista. Los recuerdos lo siguen, no le pierden de vista. Oh, my God.